Tá toghcháin seo go Parliament na Eorpa ar gan tábhachtaí fóstar lumsa ó thosa na toghcháin in 1969 seo den toghcháin go na toghcháin. Mar ní rá an Eorpacha corraithe ó aimsir dara cogadh agus be dúflan go leor le sáú ag an Aontas Eorpach. Ní bháin mar eolar chug an na Húcráine, tá chorail san meán airthir tá feibannaí móra ó híh costas marachdala, tá feibannaí in imimeirce tá dán ar fád trí na chéile. Agus ag an Parliament seo agus ar institútí an Aontas seo go cheann chuaimhlíanana a bheith sé díú ar na feibannaí sin. Bíon gach toghcháin spéisiúil ach bíon toghcháin Eorpach fíor spéisiúil credim, mar go dagann sé deis gan phobal mí hásamh léirú, nó sásamh, ach deach ná mí hásamh leis a rialtas nó uaireanta leis a bhreasú a freis. Sin chamáile sin tuisciúil an irid sin iarthirí san toghcháin Eorpach áirithe seo. San go méidir go duchach eistreáin na chéile, chun seansa thuirt iarthir ag an eile, tacht chun cinn gan chuine agus rud a bhainnis get asang nar bheits na bhótaí a ggóirimh. Níl tíirde clún na seasamh daoine gael I dogcháintear an deisceart an uair seo, agus mar sin cethir atá faoi láthair sé sin Seán Kelly ó Ina Gael agus stoilm go mé sé sin na ceann an chóirimh an sin tá Billy Kelleher ó Ina fáil agat be sé sin na sála ar Seán Kelly sa Tarnháid agus in dhéag sin tá Mick Wallace Nash Blachán agus Grace O'Sullivan ó an Ggóantas Glas is tócha go méidir go méid an bheirt in Mhail. Fágann sé sin go méid híocháin le líne agus Anna Hens ag Michael McNamara Nash Blach as chun den chláir cheannachá gáilt agus an sin béis sé na chogad dara go an deire idir na hiarthóiréil atá ag Fína Fáil agus Fína Gael sin Sintíní Mharachu agus John Mullins agus le héadí Grace O'Sullivan agus Mick Wallace den siocháin deirnach sin. Tá an tálaach médaithe ó chearithíocháin go cúigíocháin tuairí sin deis de chuine éigen siocháin breise áil nó béidir siocháin a bhua gan chéadú a riomh. Tá Luke Ming Flanagan neamhsblach Sean Wonathe an seo síaltar go bhfuil sé sin sábháilte. Síaltar freisin go mé siocháin ag Fianna Fáil go mé ceann ag Fine Gael agus an sin dá díre ina dhír sin ní léon chinteocht céir de Harlos san dáthíocháin eile. Chuile hans go dócí sin féin ceann ach déitach sé go mé an irid sin éifeachta ag na neamhsbláid agus ag Padar Tóbín ó Aontú ar an bhóta nach dóci siad siocháin ar bith agus gur bíad an dá mhórfortaí a thugas an darna siocháin. Im le clia credim se go bíon cheist bhór na cé chálas siocháin le átaíonna go hin féin, mar is decarlumm I chreistúns nachmeach siocháin ag sin féin. Im le clia san áit is mú gohfuil takeíocht acab do riire san áit is mú mín siad a géireadaine a bhela. Agus freisin tá anna ar Lynn Boylan bhí si mar eis ar hana, tá si mar hanadúir in is, si aingníomhach a bheachtas na dailí I dobair san Stardust, agus chá réir sin ba a hanam chun cín. Credim se go dóigh go be céir an cof a chálas mar go bhfuil laidú ar hacecht na nglasach ar fud na tíre ní bheith laidú sin chomórum le clia ach bei se le tuairt fí dara agus an sin siochan bháinnig Fianna Fáil agus siochan ag Fine Gael Barry Andrews agus Regina Doherty. Seans gur bé scéal mór na dogcháin seo ná teachta dreis na hite fíorhéise ar fud na Eorpa. Meastar go dtuigh páirte tá nite íorhéis sa chéadáit I négín de bhallstát in Aontas sna toghcháin seo agus méid négín eile ann ina méid de páirte sin sa tarnas nó sa tríoháid agus is údar imní do dhaoine a chreideann sa déanlachas librálach go bhfuil an dul chun cinn seo a dhéanamh.